Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmu shalihat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa diryatil aghyar wa mitahi babil yasar Sayyidina Muhammadil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ibrah. An Abdillah bin Sa'idin al-Maqburi an jaddihi an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum la tasaunan nasa bi amwalikum wal yasahum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisul hasan sahih. Ashab al-fadilah, para kiai, para sepuh, binisco, wabil khusus dumateng panjenenganipun akhinabillah Kiai Haji Alamul Huda selaku pengasuh Pondok Pesantren Ar-Rasyid yang berbahagia di sisi Allah ingkang sangat mulia agung saha kawruhipun. Hadirin sidang jamaah keluarga besar Pondok Pesantren Ar-Rasyid yang hadir di sore yang penuh berkah ini ingkang sangat mulia agung saha kawruhipun. Kula purun ngaos wonten ngarsa panjenengan nek ngaji niki diikuti selangkah lebih maju dan cerdas. Monggo ngaji niki kita ikuti dari budaya dengar sama ini menuju budaya tulis dan baca supaya mulai kono oleh-oleh. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi iringan donga saha pelmunan. Mugi-mugi pondok pesantren menika senantiasa dipun dadosaken kali Allah pondok pesantren ingkang penuh barokah. Selamat kiyaine, makmur santrine, terangkat kondisi sosial ekonomi masyarakat sedaya. Kami ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Password sore ini tolong dicatat kata kunci. Jangan takut kematian, tapi hargai kehidupan. Understand? Jangan takut kematian, tapi hargai kehidupan. Mungkin wong Bojonegoro takon yang dimaksud menghargai kehidupan itu bagaimana?
Satu pertanyaan ini saya punya 12 macam jawaban. Sore ini saya tunjukkan satu saja, yang 11 mohon lain kali diundang kembali. Yang dimaksud menghargai kehidupan adalah memanfaatkan setiap detik waktu yang kita miliki untuk kebaikan, sehingga tidak ada waktu yang hilang secara percuma kecuali bernilai amal soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut? Bukanlah bahagia yang menjadikan kita tersenyum, tapi tersenyumlah agar kita bahagia. Sejalan dengan pesan suci baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, an Abdillah bin Sa'idin al-Makburi an jaddihi an Abi Hurairah qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, innakum la tasa'unan nasa bi amwalikum bal yasa'um minkum bastul wajhi wa husnul qulub. Sesungguhnya kalian tidak akan mampu menarik hati manusia dengan harta benda kalian, maka tariklah hati mereka dengan wajah ceria dan akhlak mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadis ini cukup pendek, tapi makna dan cakupannya sangat luas. Ini kalau dikaji dengan tenang, cerdas dan teliti, 5 kali perjumpaan semacam demikian tidak akan habis makna dan cakupan satu hadis dari Rasulullah SAW. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Seluruh yang hadir saya doakan Allah berkenan memberi kepada kita 2 hal. Pertama, berwajah ceria. 2, berakhlak mulia. Kula boten diliti kersane Allah. Catet jadi betul-betul catet. Kula boten sok kawruh. Nek ana wong duwe bondone urip loro niki Pak. 1 berwajah ceria, 2 berakhlak mulia, pintu-pintu rezekinya dibuka luas Allah. Bahasa pojok kampungi ora bakal kangelan golek sandangan tangan. Rono ketemu kanca, Brono kepeduk dulur, Brono kepeduk sana. Lamun nemu botolan susah sak waya-waya, royoan sing nulung, royoan sing bantu. Seluruh yang hadir saya doakan menjadi santri-santri yang berwajah ceria dan berakhlak mulia. Stop. Kula nerangno ngene sampean gak iso pura-pura diceria-cerian mboten saged. Apa sebab? Para pakar psikologi telah sepakat. Wong dandel dengan psikologi. Cerah dan tidaknya wajah seseorang sangat dipengaruhi oleh kondisi hatinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahasa pojok kampunge, wong iku nek atine susah mesti raine peteng. Wong iku nek atine susah mesti raine peteng. Pandai-pandailah menjaga dan merawat hati.
Dari hatilah menentukan cerah dan tidaknya wajah kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Survei membuktikan, kapil kadang tapi survei. Beberapa penelitian ilmiah telah menemukan orang yang berwajah ceria, murah senyum, rata-rata sehat badannya dan panjang umurnya. Sebaliknya orang yang berwajah masam dan muram tidak sakit gigi tapi sulit tersenyum. Berdasarkan penelitian, sangat rentan kena serangan-serangan penyakit yang sulit diselesaikan melalui pendekatan medis. Nek kena penyakit angel ditambah. Ada 17 macam penyakit yang dapat menghinggapi orang yang berwajah muram, bermuka masam, tidak sakit gigi tapi sulit tersenyum. Yang pertama, sangat rentan kena serangan jantung. Maaf, ini nek kula sing pidato mustama kurang maju. Kula pidato di pundi-pundi niku mustama dekat kali kula sing ngantuk kula supaya cepat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sangat rentan kena serangan jantung. Kula mboten medeni sampeyan mboten. Nek ana klase wong duwe celengan sak miliar. Kula ngomong cash flow yo gak paham. Celengan ya. Duwe motor loro, sawah setengah hektar, kok loro jantung sebulan. Kula mboten ngerti kersa. Insya Allah mati nih wongi dibarengi entek itunya. Karena mahalnya biaya berobat. Usul Pak Gosali, sekarang kan sudah ada BPJS, bener. BPJS wapi, penting didukung, penting ditingkatkan. Tapi dokter perawat itu kuabe ngerti, endi pasien sing gunakno BPJS, endi sing bayar kontak. Percaya apa betul? Sampai hari ini pelayanannya belum sama. Ya betul. Kira-kira kalau ngomong ini ngarang tak bukti? Bukti. Wani bertahan so hebat pulau ngarang, saya siap dialog. Ini sudah saya laporkan ke menterinya, sudah saya laporkan ke gubernurnya. Rumah sakit dokter-dokter ngerti mampu, ini sih BPJS. Kan di sini bayar kontan dulu. Sangat betul ya. 100 itu doa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya sangat tertarik dengan penelitian yang dilakukan oleh IDI, Ikatan Dokter Indonesia, bukan Ikatan Dukun Indonesia. 85% cepat ini datuk itu mata ancam. Angka kematian di Republik tercinta ini dilatar belakangi adanya gangguan penyakit jantung. Yang 15% dibagi penyakit-penyakit yang lain, termasuk mencret. Dan tidak mencret gak cukup dibatekai ya. Minimal golek biodiar, stop cret, sing topan mana Imodium. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ini nak berita gembira. Kiai kalau oleh meden-meden itu butuh solusi. Nih orang kiai kalau meden-meden itu gak jalan keluar, berarti jam terbangnya kurang. Yang buat orang matang tidak mengerti kebutuhan umat. Wes prai, gak usah dirimu balik, buka restorannya. Dulu apa bisa lihat, ngeten Pak. Nek ono dokter ilmu ning nanggung kurbani pasien.
Tapi nek ana mubalek ilmu nanggung, korbannya umat. Catet. Nek ana dokter ilmu nanggung, korbani pasien. Nek ana mubalek al mukarram, kiai ilmu nanggung, korbannya umat. Dikai contoh? Dikai contoh? Tipis-tipis mawon iki. Ana dokter nemu pasien mutabir, diare, kehabisan cairan. Lemes wong. Dikai bodrek. Kira-kira mampet tak kokut? Kok iki nek dokter ilmu nanggung. Begitu juga seorang mubalik ilmu nanggung, gak ngerti sosiologi, gak ngerti sejarah, gak ngerti antropologi. Ono masyarakat pertanian wong desa panennya gagal susah, mubalikin ra ono sedekah. Hadis sahih maca ni bener. Tapi karena materi yang dibawa tidak cocok dengan kebutuhan masyarakat yang mendengarkan, dakwah akan gagal dengan sendirinya. Orang tidak mendekat kepada agama justru lari daripada agama. Allahumma sholli ala Muhammad. Benerin ada orang susah pernah tawakal, terang bab sabar, gitu betul. Kadang-kadang mentang-mentang gelari SAG, sarjana alam gaib. Tuntang ngaji kholib meden-meden itu. Ketahuilah di kuburan ada pulau jengking, ada kelapa, ada ular. Jadi sing ngono kesani yai cek nyokot sampean yai. Jadi metodologi dakwah itu ada, strategi dakwah ada, bikin dakwah juga ada. Kadang-kadang mau bikin dakwah yang harus digunakan pakai akam. Dakwah. Orang pengajian umum, orang mau lanang, mau itu ndelok. Halo, tak bisa ini. Ini bukan ketaat tapi mungkar ini. Belum ada beda. Kita propos. Wong lanang karo wong wedok nek ketemu akeh ngene iki Pak, masyaallah. Itu banyak cantolan-cantolan yang membolehkan karena tidak mungkin untuk melanjutkan bagaimana yang mereka tuduhkan. Kecuali wong loro sing nomor 3 setan. Gitu betul. Ojo keren-keren mana yang seharusnya ditimbang dengan fikih akam dan mana yang sebenarnya harus ditimbang dengan fikih dakwah. Ono gone dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Satele ya kongkok. Makna suki kabeh. Amin. Bisa dilanjut? Lanjut. Stop. Sudah. Bisa dilanjut? Orang yang berwajah masam, bermuka muram, tidak sakit gigi tapi sulit tersenyum, sangat rentan kena serangan hipertensi atau darah. Diterangkan nih. Hipertensi ini menempati ranking ketiga penyakit di dunia. Selain diabetes, insyaallah hipertensi termasuk menempati 3 besar dunia. Umpama wong sakmene kula nggawa dokter, Pak. Kula periksa. Saya berani taruhan 75% mengidap darah tinggi. Percaya napa mboten? Percaya. Ojo kaya sampe sing AKB mlebune selektif mawon bareng buat tugas oleh 2 tahun lagi darah tinggi. Diterang nih? Diterang no? Darah tinggi wong saiki tak ndekne keterangan. Itu bukan karena virus, bukan karena bakteri. Tapi rata-rata dilatar belakangi oleh gaya hidup, banyaknya keinginan. Umpama listrik
bebannya berat, kabelnya gak standar kok. Saya ingat apa yang dikatakan oleh seorang wali besar pada zamannya Imam Junaid Al-Baghdadi. Dia berkata, semulia-mulia kekayaan milik pribadi adalah meninggalkan banyak keinginan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak kulo, bapak panjenengan, bapak kulo, bapak panjenengan wong sederhana. Wong saiki ya Allah. Ilmu cumpon. Kalau dunia gak tuat, keinginannya Masya Allah, ngecek langit. Sehingga beban di kepalanya ini berat. Karena bebannya berat, kabelnya gak standar kong. Supaya gak ngantri. Pulau leren minum mobil teng ini restoran, tidak kau nih bang, semangat. Nuwun sewu, tapi sali kulo tangguh tuntun mampu. Kulo niki pun lami ingin darah tinggi, ayo wis kulo pecet nonton pundi-pundi kulo kan. Kulo nyuwun ijazah panjenengan sampean tambani muga-muga darah tinggi kulo waras. Kulo pada kulo ya. Yo, salaman dek kiai kan remeh nih. Masa mudokun kula eling pesene guru-guru kula nek dicari tulung wong sepanjang sing dijaluk gak bertentangan karo syariat lan awakmu iso layan akhirnya kula duduk ini mas sampai nek darah tinggi iku ono obat murah meriah dan bernilai ibadah. Wah masa itu dikandani kok ono obat murah meriah bernilai ibadah. Setelah sugesti masuk ala kono tombol darah tinggi sing paling jos mas ngembut susu di bojo 3 kali 1. Silakan dicoba. Saya berani taruhan cari 2 orang yang kena darah tinggi, yang satu kasih obat penurun darah, yang satu suruh letakkan itu. Nanti pulang Pak. Nanti ditensi. Saya berani taruhan. Insya Allah penurunannya lebih signifikan dan teratur yang murah meriah. Saya tahu semua, saya di farmasi, saya sekolahnya di farmasi. Jadi obat-obat darah tinggi itu kerjanya banyak yang melalui ginjal. Ini tepung. Ternyata wong pinter Pak, pakai pemdan. Maaf Pak Ustaz, saya bukan bantah. Tanya lagi, apa hubungannya hipertensi dengan ngemut susu? Maka saya jawab dengan santai. Setiap tegangan tinggi itu butuh order. Nanti saya tanyakan teman-teman PLN ya. Setiap tegangan tinggi itu butuh tapi gimana? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Stop. Lain kali dikembangkan. Bisa dilanjut. Orang yang mengidap hipertensi alias darah tinggi, penyakit ini masih pendek. Kalau ke ginjal, cuci darah. Kalau ke paru-paru, peluang akan kena KP. Maaf, kalau ke burung tidak bisa terbang.
karena pasokan darah yang ke urat penis tersebut tidak optimal. Lempet cilik dipepet-pepet nama laut. Yes. Oma duwe pangkat, duwe akeh nek iki ngene. Apa yang dinamakan kebahagiaan pergi meninggalkannya. Percaya apa benar? Sehat itu mahal. Sehat itu mahal. Uang baru sadar lan ngerti nek sehat iku larang. Nuwun sewu. Nek gelem sambangan wong loro. Mulai Islam sangat menekankan, Rasul memberi contoh yang nyata. Besok wong loro niku Masya Allah sangat dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah aturan-aturannya ada. Nek jambang wong loro aja suwe-suwe. Boleh bahasa-bahasa yang indah sing bisa diterima wong sing loro itu harapan untuk sembuh. Begitu mulianya ajaran Islam yang telah dicontohkan oleh beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? An Aisyata zaujin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam anna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam qala ya Aisyah, innallaha rafiqun yuhibbur rifqa. Muttafaqun. Tulis. An Aisyata zaujin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam anna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam qala ya Aisyah, innallaha rafiqun yuhibbur rifqa. Muttafaqun. Sahih hadis, bahkan tidak ada perbedaan pendapat menurut kalangan ahli hadis. Lho kok apa ada yang duduk derajat hadis? Saya kagak nyotot. Engko nek diterangno, keterangannya gak cocok karo kelakuane hadisnya didhaifno. Nggih mboten? Kadang-kadang maca gak iso, kitab gak duwe, tulisane gak ro iso dhaifno hadis. Endi wong iki? Allahumma sholli ala Muhammad. Wahai Aisyah, sesungguhnya Allah itu maha lembut, sangat mencintai kelemah lembutan. Muttafaqun. Niki mawon hubungan kali khol, muga-muga manfaat dan barokah. Pak, sedaya sing rawuh kula dongakno berkah umure. Berkah rezeki, berkah anak turune. Sampeyan gak usah golek akik bulu pedes. Wong kaji kok gosok akik. Pas bae gak diumet kok akik dikos. Kadang-kadang pendili sing wedok atau diumet kok akik diumet. Kaji gak cerdas. Untung mau masalah gak diobong bener. Sampai tak kayak jimat, kholi jimat di top markoto pun top pun, saya usah oleh jimat mana pun siap nerima? Siap nerima? Seorang hamba akan bernasib baik selama ia bersikap lemah lembut. Kasar-kasar luwe-luwe tadi mau balik kasar-kasar kok kita tapi gambar macan. Wah lu sih kayak pidato kan luwe elek teko Fir'aun. Wong Fir'aun saja Nabi Musa di dalam bertawa masih diperintah sing halus, sing sopan, sing lemah lembut. Apa mana sing dipidato ahli kiblat, ahli rukuk sujud. Pak, seorang hamba akan bernasib baik selama ia bersikap lemah lembut.
Bisa dilanjut? Lanjut. Terutama dengan orang yang terdekat dengannya, yaitu sang istri. Kadang-kadang ana wong iku ben tahun lunga haji, umroh setahun ping 6, tasbih dawa ini temayang. Senin Kemis gak tau brewi, sholat dalu wis dadi kelakuan. Tapi mbek sing wedok kuasa. Nek wis ngamuk kebon binatang diomong. Sing wedok dibabi-babi. Diasu-asu, dipedes-pedes. Si wedok ngomong, "Mas, sampean ben ketok apa? Saya itu pedes." Orang yang semacam demikian, maaf, pengakuan iman dan Islamnya penting ditinjau. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan aksanuhum wa khiyarukum linisaihim. Diterjemahkan nih. Diterjemahkan. Nerjemahkan gak cukup pinter, Pak, kudu cerdas. Mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Yang paling baik di antara kamu adalah yang paling baik terhadap istrinya. Itu kata paling. Good, better, best. Kenapa, Pak? Good, better, best. Tentunya gimana gitu? Mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Yang paling baik di antara kamu adalah yang paling baik terhadap istrinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang-kadang sukses mimpin organisasi, sukses mimpin perusahaan, tapi gagal bila mimpin rumah tangganya sendiri karena tidak mampu tampil indah dan lembut dengan orang yang terdekat dengannya, yaitu sang istri. Saya sangat tertarik dengan tesisnya beliau Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tunjukkan tesisnya Sayyidina Umar. Jika ada orang sukses dan berhasil, hanyalah dua hal. Siapa ibu yang melahirkan dan siapa istrinya. Tesis ini sampai hari ini belum terbantahkan. Nek ana wong sukses lan berhasil, alim ilmune akeh, pengaruhne kuat, insyaallah akhlake bagus, ojo ditakon nduk di mondoke pirang meter dawae serbane, pirang gerobak kaya ndang gak usah. Takon loro. Sapa ibu sing lahirno dan siapa istrinya? Allahumma sholli ala Muhammad. Diterangno ini. Diterangkan ini, sama dengan sejarah orang-orang besar, kekasih Allah, wali-walinya Allah. Beliau Al-Arif Billah, Sultanil Aulia As-Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sultanil Aulia As-Syekh Abil Hasan As-Sadili, Imam Junaid Al-Baghdadi, Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Imam Bukhari, Imam Syafi'i. Rata-rata orang-orang besar kekasih Allah adalah lahir dari rahim wanita-wanita solihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini bisa dibuktikan. Jadi ini ono uang sukses dan berhasil nyambung antara teori lan amali. Gak usah takonnya kan, takon loro. Sapa ibu sing lahirno dan siapa istrinya. Diterang apa? Diterang apa? Pak Harto, Pak Harto. Pak Harto iso nyekel Indonesia 30 tahun karena istrinya kebundi.
Kok coba sing dinikah Pak Harto ini Masya Allah wanita model buket lah masih kiai ya mau kalau kiai kok hebat dilawan peran Bunyai ini nek Bunyai ini cemburu curiga ngamuk bingung kiai ini Pak mau balik bojone keren ngamuk ae manut selanang budal pidato bingung muni bapak-bapak lu bebek kula iki kanca profesor tak budak ndasi nang to Pak profesor guru besar lho iki nek sing diamuk sing wedok goblok dadak nguji gak iso mahasiswa konsultasi gak iso kuliah gak iso bingung sampai ngatur bupati sing paling enak liwat sepeda sampai ngatur gubernur sing paling enak liwat sepeda sampai ngatur kiai paling enak liwat sepeda percaya Pak oke termasuk ini tapi ngundang tanggalan mulut setahun untuk pulang Niki liwat ponakane sing wonten pondok kula niku mlebu mriku liwat bojo kula, Bah, arosik, Bah. Kare jawab, iya wis. Padahal tanggalan situ bubrek, Pak sing bubrek ku patah. Kadang-kadang kan wong ngrasani kok, iku gampang kan. Nek situ iku dikeki mrembet iku Pak. Iki dengan siang ngaji sini. Malamnya jauh Pak di Gondang di Malang Selatan, bayangkan. Hari ini bojo arosik Pak ya. Iya Pak sing jauh iya. Iya iya. Lali aku nang sedalune. Salah konane dungan sedewaras. Biyen niku bapak Bojonegoro setengah jam iki kula nyopir sate. Ayo saya setengah jam apa sasak truk temen. Aku gak nyalip balas. Masya Allah. Ya pidato ini kemana? Wong ide suasana enak masih 2 jam. Habis itu berjalan. Mulai saiki kula niku mari diundang nang Kalimantan Timur karo nang Bojonegoro. Tak milih Kalimantan Timur. Sak jam wis pidato bali papat. Mriki keker ya. Luwe-luwe kali tidur mateni kiai. Cuma itu umur ngaji nang cepu boleh dadan lah. Masih fisik kula kuat dino masih lari 5 kilo. Dikit pagi itu habis sholat subuh lari kula Pak. Memang rutin dia dirasani wong kiai gedebekan. Kata rumah rambut-rambut diwecok atau kalau dimangan enak madu-madu paling bantet balik setahun bobot karena beratnya tugas yang ini Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad muka-muka tadi keterangan sing Pak muka-muka tadi keterangan sing Pak coba ini diteliti nek sing dikholi al-mafurlah al-arifillah kiai masyhur kok diteliti oh jadi dua jalur abai sapa ibuke ini pun lo terang waktu kholi Mbak Hamid Pasuruan kata dia itu biasa wong kan bin gitu loh tapi saya ikut tesisnya saya dinau nek ana wong top markotot coba lihatlah siapa ibu yang melahirkan. Bulan Ranong ini ceramah JJ UGM Jogja itu orang profesor tertarik apa? Saya sangat tertarik dengan ceramah Pak. Coba ada yang saya tanyakan. Mengapa bila ada orang sukses dan berhasil tanyalah siapa ibu yang melahirkan? Tidak ditanyakan siapa ayahnya. Tidak kan profesor. Profesor tapi pertanyaan guru SD. Jenenge kula tahu bila ada orang sukses dan berhasil tanyalah siapa itu yang melahirkan.
Karena ibulah sebagai madrasah pertama bagi anak-anaknya. Apa artinya mlebu UNER, apa artinya mlebu UGM kalau madrasah pertanyaannya gagal. Karena beberapa penelitian ilmiah Pak yang menentukan sikap mental dan kepribadian seseorang adalah pendidikan basicnya. Benar. Masih gelar ditulis ulem-ulem itu tak meter tuh. Tapi kalau basic pendidikan dasarnya 0, 0, sulit untuk menjadi orang yang takon mana? Nah pengaruhnya Bapak di mana Pak Kiai? Oh, sampean kalau takon pengaruhnya Bapak, biasanya pengaruhnya Bapak itu pada bentuk fisik. Jepere sedeng, lonjong dan bulatnya, tinggi dan pendeknya, itu biasanya betul Pak. Tapi soal mentalitas, kaku, gae, watak, endel, licik wong, itu banyak yang mamanya sedang ada lagi. Sebab ibu itu sing nenggemi 9 bulan 10. Mulai berkata saya cara mencari istri, cara mencari istri, gak ada cara mencari suami, gak ada. Begitu hebatnya ajaran Islam yang dibawa oleh beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Understand? Understand? Cek konflik, ngomong kebetulan pula ya. Nek nang menungso, sing nentono unggul dan tidaknya hasil keturunan itu dari dia ibu. Tapi nek nang kewan yang menentukan unggul dan tidaknya hasil ternaknya, apa katanya biak jago ya? Kula nanti neliti bekotut, jaran, bekisar. Di Ciledino kula neliti bekotut induk jantannya bangkok standar nasapi Suwanahong. Itu bekotut dan nasapi. Babone kapal begitu lokal, begitu Tuban. Hasilnya masih F1 Pak, tenang. Uni ini buatan cotol. Gaul ketek-ketekung, gaul ketek-ketekung. Tanam. Mulai itu lomba teng Solo, tempuh di mana menang terus. Padahal kalau ngelatih itu nek ke Makodok lo buatan cepat 1.050 tahun lo blodak. Ini minta lagi Pak. Di dalam kan gaul ketek-ketekung. Si jenis-jenis awali induk betinanya nutup Bangkok jagone begoto tulangan urine Bekisar juga begitu, kuda juga paling banyak neliti kuda. Kuda yang layak pacu bisa diabadikan induk jantannya yang begitu. Induk jantannya itu, masya Allah, jalan dokaran do kampung kah? Itu sasar di balapan. Allahumma sholli ala Muhammad. Serius belum? Mulai kula nek digol dhewe tolong wong e boleh bojo hati-hati tak riyadoi tak kapani tak tirakati tasbih kula tak ngerti. Niku wae yo ngono, warung mun servis kula patosan lha wetok sing ayu napa Gus. Dukun kuning apal Quran nasabi bagus sugih pinter. Tawarane ono ngono nak tak pek dhewe. Ojo dia. Lamun ana sing ngono lha apa tak kena kontape dhewe. Supaya anak putuku dadi anak putu sing kualitas besok terusno perjuangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Baik mantuk lan. Jadi sampean gak usah mamang, dari anak di pondok ini gak usah mamang. Apa sebab? Para pakar pendidikan dan psikologi dunia sepakat bahwa sikap mental dan kepribadian seseorang sangat ditentukan oleh basic pendidikannya. Nek basic pendidikannya agama sak bejat-bejate wong Pak. Cik nek diharapkan balik dari orang.
Tapi nek ana wong bejat gak ana basic agama, insyaallah sama mati durung tobat bejat terus. Percaya napa mboten? Nggih. Itu do kasar sampean tak bahasa sing ilmiah gak paham iki. Sak rusak-rusake wong, sak bejat-bejate wong larangane Gusti Allah dilanggar kabeh. Tapi nek wong iku cek ana agamae, Pak, cek mampu banyune pondok, cek mampu pituturi kiai, cek roilo gairo, cek nek arep bali dadi wong. Tapi nek wong bejat rusak gak duwe ngono manggon. Kita ngomong. Sampai mati dulu tobat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nggih boten muruki sampeyan bejat yo. Kok salah nangkape pidato salah. Wis apa bejat lah. Ya padha karo iku ana arek nom-nom ngono panjenengan kiai nak sing api-api jupuken sing elek buaken tinggalan sing elek. Budal nang masjid sandal elek mulih njupuk sing api. Lho Dik, ya imam perintah dikongkon njupuk sing api. Oh, tak kipeng sih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Seorang hamba akan bernasib baik selama ia bersikap lemah lembut. Diterangno ani. Diterangno. Kula nek ngeling guru kula Al Arif Billah Al Makhullah Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar Fatihah. Mbah Hamid itu lemah lembut luar biasa. Ojo cacak karo wong sepuh karo kiai mboten basa. Lari-lari itu dibasani, Mbak. Lari-lari itu dibasani. Kadang-kadang dari kiai ngulang langgar cilik, Masya Allah. Waduh, kok sak desa ditutin rokok kabeh. Wiritan ini lho ngentekno tasbih itu sak desa ditutin rokok kabeh. Lah itu wong. Sijine dina iku ana kancane teko Lasem. Lho ceritanya men nggih. Kanca kecil. Krungu mek Mbah Hamid itu dadi waline Allah. Jenenge kanca Mbak miskin. Mosok Hamid itu dadi wali. Pamanane. Si esku biyen. Teko Surabaya nang Pasuruan wong itu numpak sepur. Ngono temen lho ya. Lho tetek porong mriku, bengan porong ali-ali sawatno, Pak. Ame ngomel. Oh, nek Hamid besok nemokne ali-ali wali Hamid. Lho tes kuwi ni wong ali-ali dibawa. Bareng dugi Pasuruan, assalamualaikum. Berangkat, waalaikumsalam. Dihormati luar biasa, dibahas. Lho mau Hamid gerabak-gerabak sing nuwun sewu menapun dening aku. Napa menika kagungan panjenengan? Lah iya mau kecuali wong itu kene ali-ali dikuwal semprul. Lu mau dibahasani, dikaidah, disangoni, diterus sama ke jalan, Pak. Ngapa nuwun sewu ngapunten, napa menika kagungan? Wong iku gorokane ono kelakere, Pak. Umpama sekat kuda. Yang bisa main catur. Kalau disekat concong masih bisa ditutup. Sekat-sekat bisa ditutup. Tapi kalau sekat kuda tidak bisa ditutup. Nek gak pindah berarti mati. Mboten tahu Kiai Hamid ngeneni wong murtad-murtadno wong, ngirit-ngiritno wong bid'ah. Seorang hamba akan bernasib baik selama ia bersikap lemah. Menurut bersikap lemah lembut sampai catat Kiai merupakan salah satu bukti kesolehan seseorang dan menunjukkan kemuliaan akhlaknya.
Allahumma sholli ala Muhammad. Ini ngaji kula, Pak. Dadi sampeyan ndelok wong saleh gak saleh aja didelok simbol-simbol lahiriye. Oh, nek serbane kawat iki saleh durung mesti. Wong ngomong kono copet sing serbanan yo. Bersikap lemah lembut merupakan salah satu bukti kesolehan seseorang dan menunjukkan kemuliaan akhlaknya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sina bertelu. Ikut angkulo ya, Pak. Terus bagian ekol mana mau dudang mana ya? Kok budale tak akasane. Wau itu ngapis wis akas pas aku lho iki jalan saiki ya. Bersikap lemah lembut dalam bergaul dengan sesama akan menumbuhkan jiwa kasih sayang dan mempererat tali persaudaraan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita terangkan teman nanti. Bersikap lemah lembut dalam bergaul dengan sesama akan menumbuhkan jiwa kasih sayang dan mempererat tali persaudaraan. Bisa tak contoh dunia internasional kami kita. Syria itu gudangnya ulama. Ulama-ulama top hari ini udah Syria. Sampun kapundu termasuk insyaallah Profesor Dr. insyaallah Wahbah Asyuri, ono Romdon Budi, ono Nuruddin Iter, banyak ulama. Tapi antara ulama kiai ini karo masyarakat begitu sakit di Indonesia ini putus. Jaraknya terlalu jauh, gak ada majelis-majelis macam demikian. Wahir itu isu isi apa kelas, Pak. Belum tentu 10 tahun 20 tahun akan datang di Sapuli Tuhan. Yaman komunisnya ya ngamuk tambah kode. Sekarang Yaman itu yang Yaman Selatan ingin merdeka. Pesarian-pesarian Habib-Habib wakil yang dibondeti dibom oleh kelompok-kelompok radikal. Isune si asu. Libya, Irak, habis. Maka setiap saya ceramah di mana akan saya terangkan bahwa sudah terbukti fakta berbicara kekuatan Islam bukan di Timur Tengah, tapi kekuatan Islam adalah di Indonesia. Mulai jarake kiyaine karo santrine kuwi idek, mulai nek ngundang kula maneh kursine sing rada idek sing ngantuk digebuk tas. Apa maneh Saudi keren. Ada diantem bid'ah mek musyrik tok. Allah. Diceritani. Diceritani. Iya Saudi bid'ah nang sini. Padahal nek kula nduk Saudi ku sing nduk Solo lho kuat apa. Salah gak musyrik. Jujur, Mas. Kula nek mlebu Mekah nek wong-wong mriku semeru rapi ku. Wah, lulu nek Ramadan Pak ya Allah, diundang buka. Bukae wong Arab niku jam 1 bengi. Ya sila tak weten. Masyaallah, dikai banyu putih gak tekun. Saya tak siasati, masih mlebu Mekah kula mboten kondo-kondo. Mboten kok berkali dipapaki. Ya usah sujud jimat. Sujud Jawa, Ibnu Jawa bismillahirrahmanirrahim, mandi karepmu. Jadi kekuatan Islam di Indonesia. Si orang hall kayak gini. Masih ada jamiah al-kharoka, diniyah, gerakan-gerakan sosial keagamaan. Monggo bareng-bareng dikawal, dirambut nggih.
Usahakan umat Islam untuk mencari titik kesamaan, jangan coba-coba mencari titik perbedaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda jangan dianggap lawan. Tidak sedikit orang semakin alim, semakin cerdas karena diantarkan perbedaan. Mbok menawa sing beda wae wong golek sing padha. Mungkin sing gak beda siji, sing sama yo cek luwih akeh. Lihatlah yang sama saja. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Kula kuwatir nek isu sing kok ngene ya Allah Indonesia iki mulai ono isu sing asuri. Untung nek Bojonegoro iki mboten pate rame, Pak. Kena Bangil, Bondowoso, Madura. Terus kula ngawal wong wis Allah Timur Tengah iku. Nek isu iku sing diangkat kok nek ana wong liya mlebu gak gelem metu, Pak. Ngerti wong liya iki. Wis paham alhamdulillah, sing gak paham wis alhamdulillah. Nek ana wong liya mlebu biasane gak gelem metu maneh jajan. Beda jangan dianggap lawan. Tidak sedikit orang semakin alim cerdas karena diantarkan perbedaan. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Amin. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Amin. An Abdillah ibni Mas'udin radhiyallahu anhu sa'altu Nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah qal as-salatu ala waqtiha qal summa ayyun qal birrul walidain qal summa ayyun qal al jihadu fi sabilillah. Terakhir ini Pak, hadis bersumber dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an berkata, aku bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, amal apakah yang paling dicintai Allah? Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, as-salatu ala waqtiha. Amal yang paling dicintai Allah adalah sholat tepat pada waktunya. Buatin kula terang. Kal summa ayun, kal birrul walidain. Iki kal. Ngono dia ini mbok menawa masih itu hadis mene lali. Amal yang paling dicintai Allah yang kedua adalah berbakti kepada kedua orang tua. Stop. Saking mulyane ajaran Islam, saking luhur Islam, kebaktian anak kepada kedua orang tuanya tidak sekedar tatkala kedua orang tuanya hidup saja, bahkan orang tuanya telah meninggal dunia sekalipun anak masih mempunyai kebaktian untuk berbakti padanya. Hanya bedanya nek wong tua kula kali sampean urip kewajiban kula kali sampean 10 perkara. Nek wong tua kula kali sampean sampun sumare sampun pejah, kewajiban kita berbakti kepadanya kali papa tak terani loro ya sing loro tahun mana ya wong ngomong jangan papat lali nopo kewajibannya anak marang wong tuane sepeninggal wong tuane sing nomor 1 ndongakno lan njaluk sepuro dumateng Allah. Stop ndongakno lan njalukno sepuro dumateng Gusti. Wong mati iku butuh kiriman dungane wong urip, terutama dungane anake. Butuhe wong mati terhadap kiriman dungane wong urip nek dibanding karo butuhe wong urip tumrap mangan lan ngombe, isih butuh wong mati terhadap kiriman dungane wong urip. Kaji hal ya. Cek buatan rugi karena pakai kursi ya. Saya ulangi, butuhnya wong mati terhadap kirimane dungane wong urip luwe butuh timbange wong urip tumrap mangan lan ngombe. Nek wong urip duwe kebutuhan pokok mangan lan ngombe, wong mati duwe kebutuhan pokok kirimane dungane wong urip.
Understand? Understand? Nek wis donga ditumiba marang mayit, derajat dan nilainya lebih indah daripada dunia seisinya. Artinya wong mati wis gak butuh kiriman sego gulai, gak butuh kiriman rawon, sego goreng, tahu crispy. Sing dinteni kiriman dongane wong urip, terutama dongane anak. Nek wis donga iku tumiba marang mayit, derajat dan nilainya lebih indah daripada dunia seisinya. Jadi nek ana wong mati sedekah jariyah duwe, ilmu sing manfaat ana, keluarga sing ditinggal gelem dongakno, kebahagiaannya tidak bisa saya gambarkan dengan kebahagiaan apa yang ada di dunia. Sabaliknya wong mati sedekah jariyah gak duwe ilmu sing manfaat gak ana, keluarga sing ditinggal bendina mendem ae gak gelem dongakno, kesengsaraannya tidak bisa saya gambarkan dengan kesengsaraan apa yang ada di dunia. Akon saya kok ngengkel. Toto Abu Ghazali dungane wong urip marang wong mati. Saya jawab, doa orang hidup atas orang mati 1 sampai 2 manfaat. Dengan 1 syarat tidak bisa ditawar lagi alias pas bandrol, antara sing dongakno lan sing didongakno seiman seagama. Umpama pesawat channel dan modulasinya sama. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek kula nerang lo ngene kok ora ndang, delan sekitare gak percaya, gak usah debat kan. Mateus sih. Iku tak kirim. Nek tak kirim donga kok gak tutup, sing salah dudu dongae. Mati wonge sing gak nggawa iman lan lawan dongane wong urip marang wong mati gak tutup. Rasul gak nyuntri Allahumma billahu warhamhu wa habihi, Allahumma billahu warhamhu wa habihi wa banda, Allahumma billahum warhamhum wa habihi wa banda. Doa ini mengandung pemahaman tersirat, bagaimana nggih? Bahwa doa orang hidup atas orang mati sampai. Karena mustahil Rasul memberi contoh yang sia-sia. Muka-muka tadi keterangan sing barokah. Lamun dongane wong urip nang wong mati tidak sampai, Rasul gak nyuntui dongan. Lah apa nek ditungani jerongkok kok suhu kono wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Takon maneh saiki wong pinter. Bagaimana Pak Ghazali sampainya doanya orang hidup atas orang mati? Saya jawab, sampainya doanya orang hidup atas orang mati secepat kilatan cahaya. Hari ini pesawat-pesawat yang super canggih yang ditemukan oleh teknologi kekinian masih menggunakan kecepatan suara. Belum ada pesawat yang menggunakan kecepatan cahaya. Mau tak terang rumusin di sini kawan? Lu kok ceramah dulu bandi kita terang rumusin di sini. Kan orang mau takon, malaikat Israel lu kok mentas nyebutin nyawa wong sak dulu. Ngaji fisika nang kula. Bagaimana kecepatan cahaya? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Amin. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Amin. Sing nomor kewajiban anak berbakti kepada kedua orang tuanya sepeninggal orang tuanya. Memenuhi janjinya strip miring nyauri utang-utangnya. Stop. Kula durung tau krungu nek Bojonegoro ana anak rebutan nyauri utangi wong tuane durung tuman. Padha karo Sidoarjo. Sing ana ya rebutan warisan, rebutan omah, sawah, gogolan. Nggih mboten? Kula durung tau krungu apa maneh wis Allah buktine ana anak ditinggal wong tuane mati rebutan nyauri utang-utange wong tuane. Padahal warisan itu ana kalane rupa donya,
ana kalane rupa Tang. nek rupa donya royoan, nek rupa hutang royoan mun. Padahal diterangkan kitab-kitab ya bener wong mati cek duwe sangkutan hakul adawi utangnya durung beres. Perjalanannya Pak sangat sengsara. Mulai sampeyan aja kendel-kendel utang ya. Aja kendel-kendel kredit. Iya nek ahli waris sampeyan iku cerdas kan ngerti. Mulai ulama-ulama salaf ya Allah nek kate turu iku mesti nulis wasiat Pak diderek dibandal ya apa mbok menawa mati kok ahli waris ero bapak diutang wong paham lho mboten saiki ono kiai kate turu nek nulis utangku nek di pondok semen iki durung aku sih Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Kola Ali Tulangan Sidoarjo sing sapane wong tatkala uripe loman ndongakno marang wong-wong sing mati nek mati sak waya-waya akeh sing ndongakno enak kok nek dikatu khol iki khol Pak Kola Ali Tulangan Sidoarjo cateten awas bareng tiruan sing sapane wong tatkala uripe loman ndongakno marang wong-wong mati nek mati sak waya-waya akeh sing ndongakno minangka manen tandurane kula kali sampean aja arep-arep nek mati didongakno wong manakala tatkala urip sampean gak tau ndongakno wong mati paham napa mboten tak kali contoh situ ae muga-muga dadi keterangan sing barokah terakhir iki ya sampean semerap Gus Dur semerap Gus Dur bukan nggih Gus Dur iku uripe keramat matine keramat badane mati keramat sapa yo bantah keterangan iki Pak Ndeng Gus Dur iku uripe keramat matine keramat badane mati keramat Gus Dur tatkala urip dadi sumber berita Pak koran, majalah, tabloid, radio, TV baik yang pro maupun yang kontra sampai mulai dari duwe jadwale wong sing ilok-ilok Gus Dur iku duwe negara sapa Tuhan sapa iku kan duwe tak gawe katalog iki tak gawe tinggalan ini tidak ono kira-kira nek mati kok luwe endi kramate Mbak Gus Dur Monsen uripe dirobong Gus Dur sampe dadi presiden dadi presiden kena coba sedih seminggu cuci darah 2 kali gak ninggal ziarah kubur sahabat pengalaman presiden itu bingung gelek ilang nang Surabaya nang Ampel nang pengalaman presiden itu bingung ya Allah nang Gresik mesti nang Sunan dengan Gus Dur itu profesor itu dokter sarjana kuburan ono guru besar unan itu rada bacane yo narapi bacane kula yo sami itu yo ro itu yo krungu yo ro takone rada gak sopan nang Gus Dur Gus sampeyan presiden kok sapa hukum kok ziarah kubur Gus Dur jawab mas itu saja kok repot awak sering ziarah kubur mas polai marah di semurip-urip gelek dibicuki Enggak mana di semua orang gak dibujui. Aku semarang si mati-mati mas kalau semati gak lebih cu. Tidak ada kapan mana konjol Gus. Minum apa terus istirahat Pak. Ini gratis. Saya minum susu soda. Kadang guru besar gak cerdas. Apa pakai es Gus? Ya apa sih mas? Susu soda harus pakai es. Kalau gak pakai es bukan susu soda, oda.
susu soda harus pakai es. Kalau tidak pakai es bukan susu soda tapi UU. Wartawan yang kau yang takon wartawan takon Gus. Saya Gus, ini apa Mas? Apa Mas? Oh, ini telaten katanya. Bagaimana pendapat Gus Dur tentang flu burung, maraknya flu burung? Jawabnya lo itu saja Mas. Bagaimana tidak banyak flu burung? Wong sangkarnya sering pergi. Karena sangkarnya sering pergi, burungnya kena. Santai jawab ke saya. Tak pikir-pikir bener. Jadi wong wedok kan minangka cakai bangsa, cakai negara, cakai agama, cakai rumah tangga. Tapi nek wong wedok ngloyong iki burunge kena flu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing paham alhamdulillah, alhamdulillah. Gus Dur uripe dirobong wong. Kapundhute dirobong wong. Saksi langsung kula. Termasuk setengah pesene Gus Dur termasuk sing dikonyolati niku kula, Pak. Ana kiai itu kula. Oh. Nggih mboten saged Gus campur pasukan-pasukan bersenjata nggih bener niat. Sing ngelawat ke presiden sama wong alit. Kiai, banci, dukun, bercanda, paranormal, waduh Pak. Nangkep nih. Nggih apa betul? Ya Allah, badane mati, beda iki lho. Kebuiring lho dadi pasar. Nek santrine jadi bandingno boyo, wis cawas dibandingno pondok Sukorejo, Situbondo. Tidak begitu banyak kebuiring santrine. Rene Gus Dur disarekno kono, dadi pasar. Luwih-luwih nek Sabtu Minggu. Wansipe kok meketer-meketer disamsupan. Kajagoyan ya iki pesarane Gus Dur tak nasi dodo tawur iki. Lha gimana? Ana kalane wong urip bisa pawe labet ngekeki manfaat. Ana kalane wong wis mati bisa pawe labet kemanfaatan marang wong urip. Ana kalane wong sing jek urip ngrusui padha-padha uripe. Paham napa mboten? Pak. Pak. Kula niku diomong ngarepe Masjid Al Akbar Surabaya. Pikir paling lho ya. Pinggir ngarepe depan karo PWN. Didayai karo takmir-takmir. Gus. Tolong napa sampean ngaji rutin dong. Gus, kita sebut kuatan, kumpul percakapan mboten pun. Utawa kula jauh saran ya apa bisa ning Masjid Al Akbar ruwame makmur. Kula ini meskine lho, Bro. Nek kepengin masjid makmur wae jamaah. Ayo pesarane Mbak Sunan Ampel direne. Nek pesarane Mbak Sunan Ampel dijonjong nang mburi kono, bakul terbang melok. Bakul kurma melok. Ngene mboten? Iki kemana? Ana kalane wong wis kapundhut bisa pawe labet punya magnet untuk menarik orang-orang yang masih hidup. Sabalike ana wong jek urip didoi padha-padha uripe. Paham napa mboten? Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Amin. Kala ali tulangan sedojo. Nek ana wong uripe keramat, matine keramat, badane mati keramat. Setengah tandane wong iku duwe derajat lan pangkat mirsani Allah. Bukan nggih? Sabalike nek ana wong uripe keramat, matine gak keramat, badane mati hilang begitu saja ditelan bumi, iku minangka tandane wong iku ahli goro. Paham napa mboten? Ya didelok ae wong sing lensene Gus Dur, meneh-meneh matine keramat kok kae didelok. Ayo didelok ae. Kok dadi keterangan sing barokah. Sampeyan tinggal. Justru Gus Dur berkibar setelah meninggalnya. Wah kalau niku apa lakmu balik waktu misu-misu Gus Dur nicak-nicak Gus Dur lah. Saiki tak takon ya berarti kecelek kula iki.
Durung karuan kula mati saged ngono. Paham nggih? Pun muga-muga manfaat, muga-muga barokah. Dongane cek didongani kiai-kiai sing temenan. Kula mboten saged ndonga. Didongani pisan. Lah sampean jawab donga sing biasa apa luar biasa? Apa jare ngene iki? La hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa azwajih wa dzurriyyati radhiyallahu anhumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurid dat basir lisan sa'il asma'i wa sifat. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka bi anna ashhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma la ilaha illallah wa antal mannan badi'us samawati wal ardi dzal jalali wal ikram. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim ya Sami ya Basir. Bismillah ya Fattah ya Razzaq ya Kafi ya Ghani wa ya Mughni. Bismillah ya Fattah ya Razzaq ya Kafi ya Ghani ya Mughni. Bismillah ya Fattah ya Razzaq ya Kafi ya Ghani ya Mughni. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli haulin minal ahwali muhtahami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.